Jangan biarkan hujan mengganggu pandangan Anda saat berkendara. Pastikan mengganti karet wiper dengan original Toyota. Selain kualitas penghapusannya yang lebih baik, dan umur karet wipernya juga pun lebih tahan lama. Jadi gak usah sebentar-sebentar ganti karet wiper, kan lebih hemat. Ngan beli karet wiper asal-asalan ya. Selain merusak kaca, keselamatan berkendara jauh lebih penting. Ingat, buat keselamatan kau ngasal, pakai yang ori-ori aja.